Pini Vosik niphai 12 arni Borpathar Police Station angkang Khagrajan National Highway 39 atovar along adap porphai 8 apor alom raikom saikhi atum pen joijoi pen birta kelong ateng pen kethom kelang asai dengsi ke-ongdung raki amar kenep long bangso along inut abangphu kachingnang. Birta kelongdun ateng ke 1-2nd A20 Battalion CRPF UC Ravi Gill, OC Borpathar lapen PS staff atum cherap chetudunsi keton kelang asai denglo. Bangso ahut ihum Tata Xenon agari registration number MN06L 7152 Dimapur anat pen kevang Golaghat anat kepangno agari along ritarlipdunsi kadokave packet 18 blue color mate akilu tablet kadokave mu 36,000 lapen kadokave alim 42,000 tokbor throk kethom agram yaba tablet gari air filter along kepatujoi theklongsi nepdun cheklo. Bangso along kachingnang chek abangphu amen lake MD Abdul Latif, arta ningkan 41, driver RO Sora, Awang Leikia, Irengban, Kakching District, Thoubal, Manipur asor pusi pangthekpon. Lapen kelongpontang araki amar kedo-an kelong amar anke kelang chariji aphan SDPO Bokajan pen cheparidengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.